Hola Players, ¿cómo están? Sean bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy traigo un video de la continuación, cómo hacer que tu teléfono suene cuando le conectas. En el video anterior hice sobre dispositivos con iOS y ahora vamos a hacer sobre dispositivos Android. Bueno, comencemos. Bueno, para esto buscamos en la Play Store el nombre que están viendo aquí en pantalla. Entonces entramos en la primera aplicación y la descargamos y la abrimos. Bueno, aquí le tenemos que dar en el símbolo de más que está en la parte superior y aquí es cuestión de programarle, ¿no? Tenemos que darle en batería llena y aquí ya tenemos que ir programando. Por ejemplo, ahí tenemos que ponerle ya en el número 1 de batería y en la parte de abajo le decimos texto a voz y tenemos que escribir abajo el texto que queremos que diga, en este caso conectado cargándose o lo que sea, pero ya les digo, ahí es ya cuestión de irle programando. Bueno, y eso es todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado el video. Recuerden dejar su like, su comentario, compartir. Recuerden seguirme en mis redes sociales y aquí les dejo 2 videos los cuales pueden ver y también se pueden suscribir a mi canal. En la descripción les dejo mis redes sociales. Gracias.